بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера ялхолгӀа дарс ду вай, вай сецчера кхидӀа. المبحث الثالث, кхозлагӀа таллам. Я вуьшта аьлча кхозлагӀа тема юьйцуш йийца езачохь соьцур дара вай. ТӀаккха вай тохара билгал ма-даккхара, и хӀора таллам керлачу теманах хӀоттаелла ю. Ткъа дӀадаханчу дарсашкахь кху хьокъехь ши тема чекхъелира вай, хӀинца хӀара кхозлагӀа ерг ю-кх. ХӀара кхозлагӀа йолу тема шакепара коьрта ю, хӀунда аьлча дуккха нийса цакхетарш нисло хӀокхунах цакхетар бахьана долуш, я хӀара ца довзар бахьана долуш дуккха цакхетамаш нисло. И цу цакхетамах дерг я цу хьокъехь дерг довзуьйтур ду-кх вайна кхузахь. Иза стенах хӀоттаелла ю аьлча, ما كل من يعذر بالجهل عار عن الإثم. Ца хаар аьлла бехказло шена мел елларг вуй, иза къа ца хуьлуш вуьйш вац хьуна. Ца хаар аьлла бехказло вай ю аьлча, цуьнан маьӀна дац хьуна, и ца хууш, и ширк, и куфралла, и тӀагӀуталла, я и цу тайпа долу белхаш шегара егначунна къа ца хуьлу бохург дац иза. Ялсамане дӀахьажош вай цунна билет делла бохург дац иза. Вай дац и билеташ доькъуш дерш, я визанаш йохуш дерш а. Вай дуьйцуш дерг кху дуьнен чохь долу хьукма ду, АллахӀа даийтина долу динца билгалдаьккхина. АллахӀа даийтина долчу дино билгалдаьккхина долу хьукма дуй, и ду вай дуьйцуш дерг. Ялсамане воьдуш ву ца боху, цуьнан ялсаманица кхаъ баьккхина ца боху, я цуьнан цига ваха виза йоккхуш дац вай, я билет луш дерш дац. Мелхо а, хӀокху дуьнен чохь цуьнан долу хьукма Делан дино хӀун боху цу хьокъехь? Къуръано, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннато, пайхамар дахарехь хила доцуш долу хӀуманаш ду хӀорш, цхьаллиг цхьаъ дац. ТӀаккха хӀун лелийна цу пайхамара? ХӀинца нахехь эгаш долу белхаш шайгара эгна болчу нахаца хӀун лелийна пайхамар цу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ас дерриге а хьовсуш, и хьукм дан деза боху вай. Ас Делан дозанаш чуьра ара а ца дуьйлуш, оьгӀазлонаший, хьайн цатемаший, хьайн гамонаший, хьайн мостагӀаллаший, хьайн эмоцеший уьш хьалха а ца йохуш, Делан дино ма-баххара ваха веза дӀа, хьайна и тӀелаца, цуьнан къера хила, мукӀарло дан, хьуна и хала далахь а, и Делан дино бохург, и хьайна мел къаьхьа хетахь а, и лардан деза боху вай. Бехказло ю аьлча, и дин ца девзаш болу, и Ӏилма доцуш болу, я Ӏилма ду бохуш болу нах а, уьш вайх муха кхета? Цара даиманна вайна тӀехьаш я дуьхьала ала гӀертош дерг хӀун хуьлу, дуьхьал аьлча-м билгалдаккхар вай. Дукхахьолахь тӀехьаш вайна хьокъехь нахана шаьш туьйлуш болу цакхетамаш юкъахь а, цара чудуьллуш дерг а хӀара хуьлу-кх. И бехказло ю аьлча, иза а дацара вай ваьшкара бохуш, Делан дино ю бохун дела, Къуръано, суннато, пайхамар дахаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ю бохун дела. Вай и ю аьлча, вай я и ширк деш верг, куфралла деш верг, тӀагӀуталла шегара долуш верг, иштта и берриге уьш цхьа беза нах бу бохуш санна, уьш ша цхьа дика нах бу бохуш санна, уьш ша цхьа Делан гергара нах, уьш ялсамане дӀабаха вай царна билеташ я ахча вовшах тухуш санна. Хуьлу-кх церан вайца йолу ойла, вай хьокъехь цара дуьйцуш дерг а. И берриге я цакхетам бу, дукхахьолахь берг цакхетам хуьлу иза, вукху агӀора кхеччехь юьйцуш йолу, тӀеюьйцуш йолу харцо а хуьлу иза. Цундела цунах дерг билгалдоккху вайна кху талламо, кху кхоалгӀа болчу талламо. Вай ца боху, и бехказло ю аьлча, и вай бехказло ю мел бохуш волчунна къа цуьнан хуьлуш а дац вай ца боху. Мелхо бу шайн хьоле хьаьжжина, и къа ца хуьлуш берш а бу, и къа хуьлуш берш а бу. Церан хьолах доьзна ду иза. Цунах дерг АллахӀа ша къастор ду. Амма коьрта вайна билгалдала дезарг, и бехказло вай ю аьлча, и бехказло ю мел аьллачун къа хуьлуш а дац, уьш къинах цӀена бу, цара и куфралла де, и ширкалла де, уьш беза нах бу бохий вай? Ца боху, цкъа а ца аьлла. И дуьйцу цо цунах дерг билгалдоккхуш кхузахь. ТӀаккха боху жайнахь: «ليس معنى أن فلانا معذور بجهله», хьенехан ца довзар бахьана долуш, ца хаар бахьана долуш, цуьнгахь йолу жахӀлал бахьана долуш, цунна бехказло ю аьлча, цуьнан маьӀна дац хьуна, أنه غير آثم, Цуьнан къа ца хуьлу бохург дац хьуна иза. Цуьнан бехказло ю аьлча, цуьнан къа хуьлуш дац бохург дац хьуна, вай ца боху хьуна иштта дерг, боху цо. فمن الناس, церах ву хьуна, цу нахана юкъахь, من يعذر بجهله, цуьнан ца хаарна, цуьнгахь йолчу жахӀлаллан вай бехказло луш, فلا يأثم, къа а ца хуьлуш, ولا يعاقب, я Ӏазап а ца луш, ولا يخرج من ملة الإسلام, ислам дин чуьра ара а ца волуш, إذا أتى بشيء من الكفر العملي. Деш долчу белхашкахь цо цхьа керстаналла хӀума цуьнгара даьллехь а, أو اعتقد كفرا جاهلا به, я керстаналлин цхьа дега тешам цуьнгахь балахь а. Башхалла яц, керстаналлин цхьа болх баьлла хуьлийла цуьнгара, я керстаналлин цхьа дега тешам хуьлийла цуьнгахь. Цуьнан бехказло а хуьлуш, цуьнах хуьлуш къа а доцуш, и цуьнгара даьлла долу керстаналла бахьана долуш, цуьнах цуьнан къа а ца хуьлуш, я цуьнан Ӏазап а ца хуьлуш. Ишттанаш а бу хьуна цу нахана юкъахь. ШолгӀа агӀо: ومن الناس, иштта царна юкъахь бу хьуна, я церах бу хьуна, من يعذر بجهله. Цуьнан ца хаарна, цуьнгахь йолчу жахӀлаллан вай цуьнан бехказло луш, أي أنه لا يكفر. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Вай цуьнан бехказло ялар маьӀна хӀун ду? أنه لا يكفر, цо керстаналла дац, цо керстаналла ца дина, вуьшта аьлча цунах керста ца хилла, ولا يعاقب, я цуьнан Ӏазап ца луш, على هذا الذنب بعينه, хӀара къа даьллера цуьнгара аьлла. Иштта берш а бу хьуна. Цуьнан хьукма ца до вай, керста ву иза аьлла. Я цуьнан и даьлла долчу къа тӀехула цуьнан Ӏазап ца ло. ولكنه, делахь цуьнан хуьлу хьуна, ولكنه يعاقب, делахь цуьнан Ӏазап хуьлу хьуна, على تقصيره في طلب العلم الواجب. Шена тӀехь долу ваджиб Ӏилма дуй, шена довза дезаш долу Делан динах дерг, шена ца хууш дерг Делан динах, цо Ӏама ца дар бахьана долуш Ӏазап хуьлу хьуна цуьнан. И Ӏазап лур ду хьуна АллахӀа цуьнан, ахь Ӏама хӀунда ца дира, хьуна хӀунда ца девзира, хьан бала хӀунда ца кхечира, хьуна хӀунда ца хиира и ца хаахь, и ширк ду, и хаийта хьайна, ахь Ӏама хӀунда ца дира, ахь тавхьид, Ӏакъидат хӀунда ца Ӏамийра ахь, хьоьгуш меттиг бацара хьуна, я хьо бала болуш вацара, аьлла, цуьнах Ӏазап хир ду хьуна цуьнан Далла гергахь. И къа хьоьгара даьлла, и ширк, и куфралла хьоьгара даьлла аьлла хир дац цуьнан и Ӏазап. И хӀунда делира хьоьгара? Ца хаьара суна, я АллахӀ, ца довзара суна иза. Керстаналла дуй, ширк дуй ца хаьара суна. Дика ду, и ца довзарна кӀелхьарвели хьо. Амма хьо кӀелхьара ца волу, и довза хьо хӀунда ца гӀоьртира бохучух. Ӏама хӀунда ахь ца дира бохучух. Довза хӀунда ца девзира хьуна, бала хӀунда ца кхечира хьан бохучух кӀелхьара ца волу хьо, аьлла, цу кепара, цу агӀора Ӏазап хир деш бу. ТӀаккха маьӀна хӀун хуьлу, аца вай хӀинца дӀадуьйлуш ма-аллара, аца вай дуьйцучун маьӀна тӀаккха? Бехказло ю бохуш, вай билгалвоккхуш волу хьенех-минех, масала. ХӀокху хьенехан, цунаха и шегара даьлла долу ширк, куфралла, я кхидолу вон дерг бахьана долуша, цуьнан бехказло йолуш, цуьнан къематдийнахь Ӏазап лур доцуш, цуьнан и къа дӀаяздеш а доцуш. Иштта хуьлу хьуна, масала, цхьаберш. ХӀунда цуьнан шен хьоле хьаьжжина. Масала, и волчехь бацара и Ӏамо аьтто. Цундела цуьнаха цуьнан къа а ца хуьлуш, я Ӏазап а ца хуьлуш, я и хӀунда ца Ӏамийра ахь аьлла Ӏазап а ца хуьлуш, Ӏамо аьтто бацара цуьнан, девзаш дара цуьнан хьал АллахӀан. А шолгӀа минех вай и бехказло ю аьлла волу. Цу минеханна цуьнан ца хаарна бехказло хуьлу, къа ца яздо цуьнан дӀа. Я цунаха аьлча, керстаналла ца яздо цунах цуьнан дӀа, кафир ву иза аьлла. Я цунаха Ӏазап ца ло цуьнан АллахӀа. Амма цуьнан Ӏазап ло АллахӀа, хӀунда ца Ӏамадира ахь, ледарло хӀунда йира ахь, бала хӀунда ца кхечира хьан, довза хӀунда ца девзира хьуна, довза хӀунда ца хьаьжира хьо, тӀе хӀунда ца кхиира хьо, хӀун деш вара хьо? Хьо волчу махкахь, юьртахь, Ӏачу меттехь, аьттонаш бацара хьуна и тавхьид Ӏамо, цу тавхьидах дерг довза, дуьйцуш лаьтташ дацара хьуна? Дан ма дара, ахь Ӏама ма ца дира, хӀунда йира ахь ледарло, хӀунда ца кхечира хьан бала аьлла, цу тӀера Ӏазап, цуьнах Ӏазап хир ду цуьнан. ХӀара куфралла, хӀара ширкалла цуьнгара даьллера аьлла, Ӏазапе лоцур воцуша, хӀунда аьлча и ца хаун дела бехказло яра цуьнан. Амма Ӏазапе мича тӀера лоцу иза, и цо динарг? Цуьнан и ца хаар, хӀунда ца хаьара хьуна аьлла. И хьайна ца хууш хилча, хаа хӀунда ца гӀоьртира хьо, бала хӀунда ца кхечира хьан цу тавхьидаца, цу Ӏакъидаца аьлла. Цу агӀор Ӏазап хир ду. Цундела хьал бес-бесара ду. Бехказло ю вай аьлча, и бехказло ю бохучун Ӏазап хир дац бохург дац иза. Я цуьнан къа хир дац бохург а дац иза. Мелхо а хьал хьоле хьаьжжина ду. Цу адамийн хьоле хьаьжжина ду. Ӏазап хир деш а бу, и Ӏазап хир доцуш а бу. Иза АллахӀ къастор долуш, АллахӀ гӀуллакх ду иза. И къаьстар вайна тӀедиллина дац Дала. Я вай дахкийтина дац и къесто. Вай болх, вай хила безаш болу болх, АллахӀа вайна тӀебиллина болу болх, и дин нахана дӀакхачадар. «بلغوا عني ولو آية». Цхьа аят мукъане а соьгара дӀакхачадехьа, бохуш дерг кхочушдан вай хьовсар. И бу вай болх. Ӏазап хьанна хир ду, хьенехана Ӏазап хир ду, минехана хир дац, хьенех ялсамани, минех жоьжахати. Уьш къасто дахкийтина я кхоьллина дац вай АллахӀа. Я и белхаш цо вайна тӀедехкина а дац. ТӀаккха боху цо кхидӀа и ша дийцинчунна тӀе: «كما عذر عثمان رضي الله عنه». Ӏусман, кхоалгӀа халиф, цо бехказло ма-яллара, хӀинца ша дийцинчунна тӀе, цо бехказло ма-яллара, хьанна еллира цо и бехказло? «الحبشية». Хьабаши махкара йолчу цхьана зудчунна. «التي زنت مع جهلها بحرمة الزنا». Боьха къа доьжнера цуьнгара, иза хьарам дуй ца хууш. И хьарам дуй ца довзара цуьнан, ца хаьара цуьнан и хьарам дуй. И бахьана долуш ша Ӏусманас цуьнан дан дезаш долу таӀзар ца дира-кх. И боьха къа доьжначун Делан дино хӀоттийна долу таӀзар дуй, и таӀзар Ӏусмана цуьнан ца дира. ХӀунда? Бехказло олуш хӀума Делан динехь долун дела. Цо зудчо шена ца хаьара и хьарам дуй бохуш хилча, тӀаккха ца хаарна бехказло ю аьлла, кху дуьнен чохь дан догӀуш долу таӀзар а цхьаьна дуй, ца дира Ӏусмана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллера асхьаб, кхоалгӀа халиф, ялсаманца кхаъ баьккхина волу Ӏусмана ца дира цуьнан Ӏазап, и таӀзар. Иштта, وعذر عمر رضي الله عنه. Ӏумара елира и бехказло. Хьанна? الصحابة الذين شربوا الخمر, къаркъа мел болчу асхьабашна. Цхьана асхьабаша, асхьабаш, къаркъа молу. Муха? متأولين قول الله عز وجل. Сийлахь тоьлла волчу АллахӀан дашна таъвил дина. Цуьнан харц маьӀна тидина. Вуьшта аьлча, и ца кхетам бара-кх иза. ХӀокху аятах луург хӀара ду, кху аятах луург аьлла таъвил дар, харц тидар, нийса доцуш долу цуьнан маьӀна нисдалар, нийса доцучу маьӀна агӀора цунах кхетар. И нисделлера церан. ХӀара харц тидар, харц маьӀна дар аьлча, и лааман деш дац иза, бакъалла и ду кху дуьйцуш дерг олий, цу аятах я хьадисах иштта кхета хӀара, амма цунах бакъдолуш долу маьӀна и ца хуьлу-кх, цунах олу и таъвил. Иштта таъвил динера цхьана асхьабаша, къаркъан хьокъехь. Цхьана аятан таъвил динера. И таъвил дина, къаркъа мала мегаш ма ду, хӀугӀула къаркъа мелча аьлла, цара къаркъа меллера. Уьш схьабалабо Ӏумаран тӀе, мелла кхара, къаркъа мелла алий, Ӏумар-Хаттаб замангахь. Делан таӀзар, Делан дино билгалдаьккхина долу таӀзар царна дан хӀоттале, малар бахьана хаьттича, дийцича билгалдала доладелча, Ӏумаран карадоккху цара далош Къуръан чуьра аят. Къуръан чуьра аят далийна, и къаркъа хьарам дац ала гӀерташ уьш. Иштта кхетам церан нисбелла. И церан таъвил бахьана долуш, и цу аятах харц уьш кхетар бахьана долуша, Ӏумарс царна таӀзар ца до. Къаркъа меллачунна тоха езаш йолу гӀажмаш, цунна дан дезаш долу и таӀзар ца до Ӏумарс. Аят ву аят дара. ليس على الذين آمنوا, ийман диллинчарна дац хьуна, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш болу, جناح, къа, فيما طعموا, шайн кийра доьдучух. И аят дара-кх цара далийнарг. ХӀун боху аято? Ийман диллина, дика Ӏамал еш болчарна, церан кийра доьдучух царна къа дац хьуна. ТӀаккха кийра доьдуш ду къаркъа. Вай ийман диллина а ду, дика Ӏамалш еш а ду. А вай къаркъа меллачу гӀуллакх тӀаккха хӀума ца хилла-кх, мегаш ду къаркъа мала, дуй, дера ду-кх. ДӀамелла-кх цара. А тидам бой аша цхьана хӀуманна? Кхузахьа асхьабаш. Уьш табиӀинаш бац шуна, асхьабаш бу. Ойла е аша цу хӀуманна. ХӀинца аса шу шолгӀа хӀума, аса хӀуманна тӀе дӀавахале, кхин хӀума билгал доккху аса цкъа дуьххьара. Я цуьллий чекхдоккху вай. Асхьабаш бу, табиӀинаш бац. ХӀара таъвил шайгара даьлларш. ХӀинца хьовсалаш шу хӀуманах дика нийса кхетийта. Къуръан чохь вайн девзаш ма-хиллара, кхаа кепехь хийцало цу къаркъан хьал. ТӀаккха тӀаьххьара цу Къуръано и хьарам деш, хадам беш. Хадам беш Къуръано къаркъа хьарам до. Цкъа дуьххьара вай хаттар хӀоттийча, асхьабаш муьлш бу? И хьанах олу? Асхьабаш пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина, вовшах кхетар, цхьана минотан бен цуьнан ца хиллехь, и вовшах кхеттарг иза асхьаб ву. Ткъа хӀокхахь буьйцуш асхьабаш бу хӀинца. ТӀаккха и бохург хӀун ду? ХӀара асхьабашна гина ду цу Къуръан чуьра, кхаа кепехь хийцалуш цу Къуръан, цу къаркъан хьал и хьарам дарехь. Кхарна гуш ду, девзаш ду, хӀорш баьхна а бу. Цу Къуръано тӀаьххьара и къаркъа хьарам дина хадам беш, цунах дерг а дӀадоьрзуш. Иза гина бу хӀара асхьабаш. ХӀорш бехачу меттехь, цхьа а бусалба стаг къаркъа молуш, и мегаш ду моттар тхуна ала меттиг бац. А долчул хаза дерг, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баьхна хӀорш, мел баьхнехь а. И аяташ гина царна, хаза а хезна царна, и аяташ тӀаьххьара церах доьссинчо хадам беш къаркъа хьарам дина. Кхетий хӀара асхьабаш цу аятаха, и тӀаьххьара масала доьссинчу аятаха, и къаркъа хьарам ду аьлла? Кхетта. И кхин хьарам дац иза аьлла агӀо буй церан? Бац цхьа агӀо. Хьарам ду иза аьлла, сацам буй цу тӀехь хилла массерий? Бу. Мадинатехь я пайхамар кхидӀа цуьнца ийман диллина асхьабашна юкъахь цхьа а къаркъа муьйлуш лелаш, нахана моьттур долуш къаркъа-м хьанал ма ду аьлла меттиг а буй цхьанхьа? Бац. Кхин мел чӀогӀа хила деза иза? Кхин мел чӀогӀа билгал хила деза иза? И хьарам дуй кхарна хууш хила. Хууш дара кхарна иза цундела. Оццул чӀогӀа хууш, девзаш дара царна и къаркъа хьарам дуй. Чекхдаьллий иза? Даьлла. Кхин хӀума дуй цу хьокъехь? Ца кхета хӀума дуй цу хьокъехь? «فهل أنتم منتهون؟» Шу совций цу къаркъах, юхадовлий шу довла? Шу хӀун дагахь ду дан? ДӀакъевлина дац и гӀуллакх цу хьокъехь дерг Къуръано? Ду. Цхьа ца кхетам бац, я цхьа хаттар дац цхьанний. Цхьа ца хууш стаг вац и хьарам ду аьлла. Массарна девзаш а ду. И хьарам дуй ца хууш барий хӀара асхьабаш? Бацара дера. Хаьара кхарна и хьарам дуй, хаьара дера дукха дика. Муха ца хаьа? И аяташ дуьсучу хенахь, и аяташ доьшучу хенахь, дийна хилла, пайхамарна гонахьа хилла асхьабаш бай хӀорш. Хьовсалаш, дика тидам белаш. Хьарам дуй хаьа, хьарам дуй те, даций те, цхьа ца кхетам хилла бац. Цунах дерг ца девзаш, и аяташ ца гина буй те? Бац. Цу тайпа дерг хилла дац, хӀунда аьлча дин Мадинатехь цу гонахьа ийман мел диллинчарна девзаш ду къаркъа хьарам дуй, чекхдаьлла дӀадирзина гӀуллакх ду, массара а шайн бочканаш чуьра цхьаьна къаркъа охьа а Ӏенош дӀадирзина и гӀуллакх дерриге. Цул тӀаьхьа пайхамар кхелха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакар халифа хуьлу. Абу Бакар замангахьа хӀара асхьабаш, хӀара асхьабаш буй, кхеран цхьа ца кхетам ца хуьлу. Кхин цкъа юхадовла вай. Пайхамар замангахь, уггар хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аят доьссинчул тӀаьхьа хьарам дуй хиъний царна, массарна а хиъна. Цул тӀаьхьа цхьа а ваьллий, хӀан, хьарам ма дац иза, я хӀокхахь хӀинца далийна долу хӀара аят далийна, мегаш ма ду иза аьлла, цхьа ваьллий, цхьаллиг цхьа да ца ваьлла, я хӀорш а ца бевлла. Дика ду, хьарам дуй хууш. Шуна и хьарам дуй хууш, хӀокху асхьабашка боху вай. Шуна и хьарам дуй хууш, кхелхирий и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхира. Цул тӀаьхьа халиф Абу Бакар хӀоьттирий, хӀоьттира. И цо йоккхучу замангахь и халиф волчу деха цуьнан дахарехь, и къаркъа хьарам дуй хууш. Дехирий шу? Дехира. Абу Бакар кхелхира. Цул тӀаьхьа Ӏумар халиф волчу хенахьа, хӀинца цхьа хан яьллачу хенахь, ойла йо аша, цу юкъа мел хан яьлла, масса шо даьлла. Оццул хан яьллачу хенахьа, хӀинццалц хӀокху дӀадаханчу шерашкахь, хӀокху дӀадаханчу шерашкахь, и хьарам дуй хууш ду кхарна. ХӀинца масех шо даьллачу хенахьа, къаркъа хьарам ма дац. Ва муха дац? ХӀокху дӀахьовсийша, хӀара аят ца дешна аша. «ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا», ца боху АллахӀа. Ийман диллина дика Ӏамал ечарна, церан кийра доьдучух царна къа дац ца боху АллахӀа? Боху. Вай ийман диллина дуй? Ду. Дика Ӏамал еш дуй вай? Ду. Къаркъа кийра доьдуш долу хӀума дуй? Ду. ТӀаккха къа дац боху АллахӀа. Хьадерзаде, хьаладерзаде иза. Вай хӀара-м дика хӀума ма ду. Хьаламало-кх тӀаккха. Хетий шу? ХӀинца хӀокху гӀуллакхана Ӏумар схьавеача, хӀинца ала дезаш дацара, аша хӀун дуьйцу дийца? Шу хӀинца селхана дине даьхкина нах ма дац шу. Шу хӀинца селхана дине даьхкина, хӀинца томар доьссина аят далахьара, шуна ца хезна, шуна ца девзина цхьа кегор дара вай. Пайхамар замангахь, пайхамарна юххе хьийзина нах дац шу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ду. Ва и къаркъа хьарам деш диссина долу аяташ хезна, дешна дац шу? Ду. И аят шех тӀаьххьара дерг дуьсучу хенахь, къаркъа хьарам дина дӀадирзина дуй массара шайн бочканаш чуьра цхьаьна охьа а Ӏенош, и гӀуллакх шайн бӀаьргашна гина дац шу? Чекхдаьлла дац цу хьокъехь дерг? Ду. Цул тӀаьхьа пайхамар кхелха, Абу Бакр замангахь кхин хӀумма хийцаделла дац, массарна и хьарам дуй хууш схьадогӀуш ду. ХӀинца ма дика шу масех шо даьллачу хенахь суна хьан даьхкина, хӀара хьарам дац аьлла, къаркъа мала даьхкина. Шу стенах ловш ду? Хьан ваха дийшал аьлла, Делан таӀзар кхочушдан дезаш дацара цо? Вай дийр дерг дара иза. Цу тайпа дерг вай дийр дерг дара. Амма хӀокхахь шайн оьгӀазлонаш, эмоцеш хьалха йохуш болу нах бац. ХӀокхахь Делан дин ву бохург хьалха доккхуш болу нах бу. Уьш Ӏумарара бу. Ӏумара ладугӀу тӀаккха цара бохучуьнга, цара аят даладо иштта, хӀинца вай дийцина ду. Цу аятана тӀе а тоьжна мелла шаьш-м. Ва кийра доьдучух къа дац ма боху, къаркъа и кийра доьдуш ма ду, хӀун ду, хӀунда долуш цунах къа? ХӀун хилла, хӀунда ца мегаш ду иза? ХӀокхеран таъвил ду. Аятах таъвил дина кхара-м. Олий, Ӏумарца уьш кхетабой, царна хьуджат хӀоттадой, царна билгал доккхий, гӀажмаш ца тухуш, дӀабохуьйтуш. Кхийтирий хьо кху балхах? Хьан хьекъале тӀелацалуш хӀума дуй иза? Суна хаьа хьуна, дуккхачеран хьекъале лацалуш хӀума дац и де. Дуккхачеран хьекъале тӀелацалуш хӀума и дац и. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, кху меттигах вайн билгал долуш дерг, юха цунах шех тӀехь кхечхьана схьа догӀур ду вайн, делахь кхузахь хьахделлачера билгал доккху вай. Ца хаарна бехказло аьлча, цхьаболчу нахана моьтту, и бехказло Делан динехь нийса цхьа ца хуучунний бен яц иза. Вуьшта аьлча, и бехказло ю бохург къобалдеш болу нах буй, царна юкъахь йолуш йолу ампал. Царна юкъахь а йолуш ерг эр ду-кх вай, нийсо хир ду. И бехказло яц бохучеран-м, церан-м гуттар а чӀогӀа ю цу хьокъехь и ампал, и цакхетам. Ткъа и бехказло ю бохуш, вай кхетамехь берш буй, церан а цхьаьна дуккхачеран цакхетам нислуш йолу меттиг ю хӀара. Муха ю аьлча, дукха хьолахь нахана девзаш дерг хӀун ду кху хаттар юкъара? Ца хаарна бехказло ю, жахӀлаллин бехказло ю, Ӏилма дац аьлла бехказло ю. Цуьнгахь Ӏилма ца хиларна, ца хаарна, ца довзарна, жахӀлал бахьана долуш цуьнгара цхьаъ даьллехь, цуьнан бехказло ю аьлла кхеташ берш буй, уьш а ца кхеташ я царна ца девзаш хӀума ду хӀокхахь хӀинца хьехош дерг. Церах дукхахчарна я дуккхачарна эр-кх вай. ХӀун ду иза? И бехказло нагахь вай ю бахахь, иза деккъа ца хаарна тӀехь чекхдолуш яц. Бехказло, хьалхара хаттар хӀун ду? Бехказло ю я яц ду хаттар. Ахь яц бахий, тӀаккха цхьанхьа хила езаш яц иза, нагахь ахь ю бахахь, тӀаккха ца хаарна бехказло ю хьуна, таъвиланна хӀинца хӀокхахь дерг ду хӀара. Бехказло ю хьуна, ца кхетамна бехказло ю хьуна, нуьцкъала дайтарна бехказло ю хьуна, вицваларна бехказло ю хьуна, гӀалат валарна бехказло ю хьуна, иштта кхидӀа. Дукха а ду оцу юкъахь хӀара белхаш. И бехказло хуьлуш долу. Деккъа, цхьаболчарна деккъа и ца хаарний бен хуьлуш яц иза моьтту. Цу тӀе товжий тӀаккха хӀун до? Цхьа хьенехара масала. Царна ца хаьа, царна ца девза, олий, царна бехказло ло. Ткъа цхьа минехарна, царна бехказло яц, уьш кафирш бу. Ва муха бу ахь, хьо бехказло луш такфир агӀо лаьцна йоцуш, и такфир ца деш верг вац хьо, ву ша. Бехказло ю догахь, и ца девзачарна елла ша бехказло. Амма хӀара минехара, хӀорш дешна бу, доьшуш бу, ва цхьанхьа лелла бу, хӀокхарна хаа ма хаьа шаьш лелош дерг ширк дуй, куфралла дуй, уьш Ӏилма долуш ма бу, уьш дешна ма бу, уьш ца хууш ма бац, уьш ца кхеташ ма бац, олий хьукм до. Иза жахӀлал ю. Иза хьоьгара жахӀлал ю. Муха ю аьлча, Ӏилма доцучун, цуьнан ца хаарна хуьлу и бехказло. Ӏилма долчун, цуьнан таъвил бахьанехь хуьлу цуьнан бехказло. Вукхун, цуьнан цакхетам бахьанехь хуьлу иза. Кхечун, цуьнан гӀалатло бахьанехь хуьлу иза. Цхьа догарчун, цуьнан вицвалар бахьанехь хуьлу иза. Иштта дӀа. И бехказло елахь, хӀара ерриге меттигаш цхьа бос ю. ХӀара ерриге меттигашкахь массанхьа а хила езаш ю и бехказло. Уьш хӀора а шен-шен далил долуш йолун дела и меттигаш. Церах цхьаъ ю хӀара таъвил, хӀинца вайн кхуза деана долу масал. ХӀара кхуза деанчера аьлла, билгалдоккху вай и цунах дерг. Ӏилма долуш бацара хӀара асхьабаш, хӀара къаркъа мел болу асхьабаш. Вуьшта аьлча, ца хууш бара уьш и хьарам дуй, бацара дера. Бацара дера. ЖахӀил бара уьш цунах долчух, бацара дера. Хууш бара уьш. И хьарам дуй я, вай диц ма-диццара, пайхамара и хьарам кхарна и дуй хууш кхелхина, цул тӀаьхьа Абу-Бакар кхарна и хьарам дуй хууш кхелхина, хӀинца Ӏумар замангахь хьалдерзийна кхара. Ва муха дерзийна аша, ца хаьа ала йиш яц, агӀо бац ца хаьа ала. Ца хаьа ала меттиг бац, муха ца хаьа? Хаьа дукха дика. Амма хӀун ду хилларг? Аятах нийса маьӀна ца даьккхина-кх. ТӀаккха хьовсалаш. Ванах, хӀара аят долуш дацара царна? ХӀинца хӀара аят а, и долуш дацара пайхамар дийна волчу хенахь, и важа къаркъах долу аят а долчу хенахь? Цу хенахь дуьйна доьшуш а, кхечара доьшуш хезаш а долуш дацара хӀара аят а? Дара. Абу-Бакар замангахь иштта дацара? Дара. ТӀаккха ванах ма тамашийна хуьлу иза. Пайхамар замангахь а хӀара аят а ду, къаркъах дерг а ду. ХӀара шиъ долуш, я пайхамар замангахь дага ца деана царна, хӀокху аято хӀара ма боху аьлла къаркъа мала. Цул тӀаьхьа Абу-Бакар замангахь дага ца деана царна, кху аято хӀара ма боху къаркъа мала мегаш ду аьлла къаркъа мала. Цул тӀаьхьа Ӏумар-Хаттаб замангахь и муха нисло иштта дерг? Иштта нисло-кх. Иштта нисло-кх, хьуна и тамашийна далахь а, стаг олуш ма-хиллара, шена ца девзачун мостагӀа хуьлу. Иза ду дукхах долчу адамийн долуш долу хьал. Хьуна и ца довзарх, Делан дин ду иза иштта. Хьуна и тамашийна далахь, Делан дин ду иза иштта. ХӀун де вай, хьуна тамашийна дара аьлла хийций вай? Я ахь цул хьайн дин Ӏамийча, цунах дерг довза хьо гӀертича хир дара техьа, олий. И ду вай кхета дезаш дерг. Цундела Ӏумар-Хаттаба бехказло ло-кх царна. ХӀунда таъвил дина аьлла. Ца хаарний, хӀан-хӀа, хууш бара. Таъвил хилла церан. Аятах харц маьӀна тидина цара. И тида гӀерташ иштта шайна маго гӀерташ дина дац, иза боккъал кху аято бохург хӀара ма ду аьлла. Тидина ду цара иза. ТӀаккха цу тӀе тевжина мелла цара иза. И бахьана долуш, церан иштта тӀетовжийла хилар бахьана долуш, Ӏумарс царна гӀажмаш ца туху тӀаккха. Мелхо а царна бехказло. Ца хаьара аьллий? ХӀан, хӀан, хаам хууш дара. ХӀун тӀаккха, хӀунда? Таъвил ду церан аьлла. Харц тидар ду церан аьлла. Харцхьа тидина цара кху аятах, харцхьа кхетта уьш аьлла. Бехказло Ӏумар-Хаттаба. Кхетий тӀаккха вай хӀинца дийцинчух? Стаг, масала, тахана лелаш хила тарло иза, хӀара хӀума керстанал ду, хӀара хӀума ширк ду, хӀара хӀума тӀагӀут ду, хӀара хӀума Делан динах аравоккхуш хӀума ду, хӀара хӀума мунепкъал ду, бохуш, лелаш хила тарло тахана стаг. Кхана, лам, цхьа шо, 10 шо даьлча, хӀинца цо и хӀума, хӀан, куфрал дац иза, я ширк дац иза, ала а тарло. ТӀаккха цо и аьллера аьлла, ахьа муха хьукам до цуьнан? ХӀинца мунепкъ ву аьллий? ТӀаккха хӀокху асхьабашна хӀун олу ахь? Цунах дерг дийцахь. Ва ца хууш ма вац иза догахь, хӀинццехь дийца ца дийцинера цо, хӀара хӀума куфрал ду, хӀара хӀума ширкал ду бохуш. ХӀинца ша деш ма ву иза, цхьа масех шо даьллачу хенахь. ХӀинца и шалхонаш лелош вац, ца хууш ма вац иза, ца кхеташ ма вац иза. И вай дин ду. Далла даийтина долу дин и кхечу кепара ду. Далла даийтина долу дино, и 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, оцу 10 шарахь цо хӀара хӀума ширк ду бохуш дийцинехь, хӀинца цуьнан цакхетам кхолбала йиш ю, цуьнан таъвил дожа йиш ю, цуьнан вицвалар нисдала йиш ю, нуьцкъала цуьнга дайта йиш ю. Ерриге агӀонаш йолуш ю. ТӀаккха и агӀонаш цигахь юй ца хьожуш, хьо хьукам дан сиха ца ло. И агӀонаш юй цигахь, хьо муха хьожу, и хьажар хӀун ду? И ахь цуьнан вай дуьйцуш долу хьуджат хӀоттар ду. И хьуджат ахь хӀоттийча, тӀаккха билгалдолу хьуна цуьнгахь хӀара агӀонаш ю я яц. И агӀонашах цхьа агӀо цуьнгахь яцахь, тӀаккха хьайн дан дезаш далахь хьукма до ахь цуьнан, дан дезаш далахь таӀзар до ахь цуьнан. Амма цу агӀонех цхьа агӀо юй, тӀаккха бехказло ю цуьнан. ТӀаккха цуьнан хьукма ца до, я таӀзар ца до. Ӏусмана, Ӏумар-Хаттаба ца деш вайна ма-гарра. И ду Делан дин. Хьуна и тамашийна далахь, хьуна и ца дезахь а, хьуна и дуьхьал хезаш далахь а, хьо цунах цецвуьйлуш валахь а, Делан дин юкъара цхьа хӀума хийцадала йиш йолуш дац. Хьан хьекъалца и ца дахара аьлла. Вай дукха дика хеташ ду, девзаш ду, дуккхачарна тӀелаца а хала хӀума и дуй. Дуккхачарна кхета а тамашийна и дуй. Амма Делан дин ду-кх иза. Со вац-кх и доссийнарг. Я сайгара, сайн киснара дуьйцуш а, Делан дин ду-кх иза. Цундела и цу Делан динах хьуна ца девзарг, хьуна девзачул а дукха дуй, и хаа дезара хӀоранна. Суна ца девзарг кху Делан динах, суна девзачул а дукха ду-кх аьлла, цунах кхета везара хӀора. ТӀаккха цхьа жимма шен къаргӀаш юхаоза хуур дара хӀоранна. Цхьа жимма шен хьолан дола далур дара, я и дола дан дезий кхетар вара хӀора. И хӀоранна а моттар, шена девзарг бен кху Делан динехь кхин хӀума дан а дац, хӀоранна а и моттар ву, цо галдаьккхина дуккха хӀума. ХӀоранна а, Ӏилма Ӏамийначун, Ӏамоза волчун, массарна а, аьлча харц хир доцуш, дукхачарна юкъахь дукхахчарна моьттуш дерг ду иза. Шена ца девзаш дерг а кху динехь дан а дац. Дан а дац иза шена кху динехь. И билгал мичахь долу хьуна аьлча, иштта и мохь бетташ дуьйцучохь цхьа а ца хуьлу. Суна Делан дин дерриге девзаш ду бохуш мохь беттачохь цхьа а ца хуьлу. А иштта дӀа хаттар хӀоттахь-м, верриге чӀогӀа эсала хуьлу. Иштта хуьлуш велира эсала, цхьа Делан динах дерг дийцича воьлча а хуьлуш велира иштта эсала. ЧӀогӀа эсала волу, со-м вац, суна ма девзаш, суна цхьа хӀума ца хаьа, со Ӏилма долуш вац. Амма Делан динах Ӏелам нах ларлуш долу хаттарш дийца дӀахӀуттух тӀаккха. Вайна гинарг дац иза. Вайна кху чохь хезнарг дац иза. Цкъа а Ӏелам стагана хьалха охьахиъна а вац, я цхьа а жайна дешна а вац. А дуьйцуш дерг а Делан дин юкъара инзаре даккхийчех долу хаттар, Ӏелам наха а дийца кхоьруш, Ӏелам наха а ларлуш юхабетталуш долу хаттар, бӀаьрг некъара дӀа а ца тухуш дийца ма дуьйцу. Юхаверза а ца кхеташ, хьоьга дош а ца луш ма дуьйцу. А хӀунда ду иза иштта тӀаккха? Шена девзарг бен кхин Делан динах кхин дан а дац и Делан дин. Цу тӀера дӀа ду иза. Иштта цуьнан моьттуш хилар, иштта цуьнан кхетам хилар. Цу маттехула схьа ца алахь, а шен кхетаман тӀе а доьгӀна, хӀара шена девзаш ду, тӀаккха хӀара ду-кх иза иштта. И шена девзаш доцург а ду цугахь, ду цу Делан дин юкъахь. ТӀаккха со нийса ца хила мега, со гӀалат вала мега боху, цо къобалдеш дац. Суна девзаш ду, со цхьа Ӏелам стагана хьалха охьа а ца хиъна цкъа а, я ас цхьа жайна а ца дешна. Амма суна девзаш ду, тавхьид суна хаьа, Ӏакъидат суна евза. ДӀадуьйцу-кх цо, ког хоьцций, мохь тухуш, таса а ца луш, дош ца луш цхьаьнгге а. ДӀадуьйцу-кх цо, ахь шега ладугӀуш стаг мел ву. И ду иза. Делан динах шена девзарг бен кхин дин дан а дац моттар стагана. Цундела хӀара вайн ма-гарра кху тайпа меттигаш бу Делан динехь шорта а, дуккха а цецбийр болуш долу меттигаш. Хьо цецвийла хӀума дац. Стагана цкъа хӀара хӀума хьарам дуй хиъна, я и ширк дуй, я и куфралла дуй девзинчул тӀаьхьа, юха цхьа хан яьлча, цуьнгара и ширк, и куфралла даьллера аьлла, цуьнан хьукам дан дезаш вац хьо. Цуьнан хьукам дан дезаш вац хьо. Вуьшта аьлча, хьан дан йиш яц и хьукам. ХӀунда? Хьуна ца хаьа, цкъа хьуджат ца хӀоттийча цуьнгахь доллург. Цо хьалха и ширк ду, и куфралла ду цо баьхнехь а шен маттехула. ХӀинца цхьа цакхетам нисбелла хир бу цуьнан, таъвил нисделла хир ду цуьнан, вицвелла хир йиш ю иза. Масане ду агӀонаш. Ай дерриге а бехказло луш долу бахьанаш ду. ХӀокху вайна гуш ма-хиллара, къеггина. Ӏумара а, Ӏусмана а, виъ халифах шиммо муха елира и бехказло? Гуттар тамашийна дегнис кхузийна шен метте догӀуш дерг Ӏумара динарг. Аса вай хӀинца дийцинчунна дика леррина ойла ехьа цуьнан. И хьарам дуй девзаш хилла, аяташ доьшуш хезаш а хилла, пайхамар кхалххалц чекхбевлла цу замангахь, юха Абу-Бакар замангахь иштта чекхбевлла, масех шо ма ду хӀинца кху юкъа даьлларг. И масех шо дӀадаьллачу хенахь, хӀокху масех шарахь къаркъа хьарам ду, и мала мегаш дац, и меллаша къа а ду бохуш, Ӏа а Ӏийна. ХӀинца масех шо даьллачу хенахь къаркъа хьала а дерзийна, Къуръан чохь хӀара аят ма ду, кху аято къа дац ма боху, олий таъвил до-кх цара. Иштта таъвил дужу-кх цаьргара. И бахьана долуш Ӏумарс бехказло ло-кх царна, гӀажмашца ца туху-кх царна. Хетий, и ду и Делан дин. ТӀаккха кхидӀа боху жайни тӀехь: «فالبلاغ والنذارة». И дӀакхачар, стаге хӀокхуьнан хьукм хӀара ду хьуна аьлла, и дӀакхаьчна хилар, цуьнан кхерам тасар цуьнах, «مناط أحكام الدنيا وعذاب الآخرة». Дуьненан хьукманаш дуй, цуьнах тасаделла, цуьнах хӀоьттина бахьана ду хьуна иза. Эхартахь Ӏазап хиларан бахьана ду хьуна иза. ХӀокхунах хӀоьттина ду хьуна иза. И цуьнга дуьнен чохь цуьнан хуьлуш долу хьукма, и хӀун ду, цуьнан дан дезаш долу таӀзар, тоха езаш йолу гӀажмаш, масала. Иза эхартахь цуьнан хила дезаш долу Ӏазап а, дуьнен чохь цуьнан хӀара хӀума мегаш ца хилар, и ширк далахь, и хьарам дерг далахь, хӀара хӀума мегаш ца хилар, цуьнан дӀакхаьчний, цуьнан девзий иза, цуьнан хаарий иза, цуьнан кхерамалла йовзуш ярий цуьнан бохучух хӀоьттина ду хьуна и дуьнен чохь цуьнан хуьлуш долу таӀзар а, эхартахь цуьнан хуьлуш долу таӀзар а, боху цо. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла. ХӀинца аьллачунна, хӀинца тоьшалла даладо цо. Лекха волчу АллахӀа аьлла: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا», боху АллахӀа Исра сурат чохь. Тхо царна Ӏазап лур долуш ма дацара, «حتى نبعث رسولا», цаьрга цкъа элча вахийталц. Элча вахийталца ша Ӏазап лур долуш вац, боху АллахӀа. МаьӀна хӀун ду? Я цу элчан болх хӀун бу тӀаккха, элча вахийтича? Элчан болх нахе и дӀакхачадар. ХӀара ширк ду шуна, хӀара куфралла ду шуна, хӀара тӀагӀут ду шуна, хӀара хьарам ду шуна, аьлла нахе и дӀакхачадар. Цунах нахана кхерам тасар, кхунах шу юха ца довлахь, жоьжахати хир ю шуна. Аша Дала бохург лардахь, ялсамани ю шуна, аьлла цунах кхерам тасар, и нахана довзуьйтуш, царна и дӀакхачадар. И хиллалца ша царна Ӏазап лур долуш вац хьуна, боху АллахӀа. МаьӀна хӀун ду цуьнан тӀаккха? И дӀакхаьчна дацахь, нахана и девзаш дацахь, хууш дацахь, цунах кхерам тесна бацахь, Ӏазап царна лур дац, царна бехказло ю бохург дац цуьнан маьӀна тӀаккха. Кхечу агӀор, хьайн луъучу агӀор хьийзадий ахь иза, кхин маьӀна ца карадо цуьнан, я карадан йиш а яц цуьнан. ТӀаккха хьалха Ӏилманца доьзна дацахь а, Ӏилман тӀегӀан тӀе диллича, вуьшта ца кхетам кхоллабала нисло-кх, хӀинца ала гӀертарг, цхьа Ӏилман агӀо йолчу хӀума эр дац кхузахь цу тайпа дерг. Ӏилман агӀо шегахь йоцучунна хьанхьа дагадаа там бу. Элча ваийталц Ӏазап лур долуш вац ша АллахӀ бахахь, элча ван ма ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веана чекхдаьлла дац и гӀуллакх. ХӀинца тӀаккха Ӏазап дала дезаш ца хуьлу иза, хӀинца стагера даьллачун маьӀна и дац. Хьо нийса кхеташ вац цу гӀуллакхах тӀаккха. Элча ваийталц бохург, хьоьга хаттар ду сан муьлхха хӀугга а схьалаьцна. Хьуна элча гиний, ахь цуьнца ган а гина, цунна тӀе а вахана ийман диллиний, вайна цхьаннена а ца гина. Хьоьга деанарг хӀун ду тӀаккха цу элчанера? Цу элчанера доьссина долу Къуръан, цо дийцина долу хьадисаш. Уьш ду хьоьга кхаьчнарг? Ду. И ду тӀаккха аято дуьйцуш дерг. И элчано деана долу Къуръан, цо дийцина долу хьадисаш, уьш ша дӀакхаччалц адаме. Массо а адаман тӀе элча ша тӀекхача веза бохург дац аято дуьйцург. И цо деана долу дин шен далилаца, иза нахе дӀакхаччалц, нахана и кхетадаллалц, нахана и чудиллалц, Ӏазап ша лур дац боху АллахӀа. И ду аято дуьйцуш дерг. Цунах вайн билгал долуш, бехказло хилар. Ца хуушчунна бехказло хилар, дӀакхаьчна воцург ца хууш вуй иза? ДӀакхаччалц хир доцуш и Ӏазап далахь, и дӀакхаьчна воцург ца хууш вац иза, ца девзаш вац иза? Ву. ТӀаккха цунна Ӏазап лур дац ша боху АллахӀа. Бехказло хилар дац иза тӀаккха. Ца хаарна бехказло ялар дац и тӀаккха. Къеггина дац хӀара аят тӀаккха цу хьокъехь долчун. Ду. Жимма кхетам АллахӀа шена беллачун. Кхетаман бӀаьрг АллахӀа шен дӀакъевлина воцчун кхеташ ду. وقال الله عز وجل, иштта кхин а аьлла сийлахь тоьлла волчу АллахӀа: وأوحي إلي, соьга хаам бина-кх, هذا القرآن, хӀара Къуръан, لأنذركم به, Шуна кху Къуръана царний кхерам таса аьлла, ومن بلغ, и Къуръан шена дӀа мел кхаьччунна. Шена хьалха болчу нахана пайхамарша тосуш бара и кхерам, цунна хьалха боцуш тахана, цунна хьалха доцуш вайга а схьакхаьчна и Къуръан. ТӀаккха вайна а тосуш бара и кхерам. И кхерам таса аьлла, АллахӀа хаам бина шега, иштта вахьйу дина АллахӀа шега. И Къуръанна, цу Къуръанаца кхерам таса и дӀакхаьччунна. ВорхӀ маьӀнаца хьаьвсича билгал долуш дерг хӀун ду? И дӀакхаьчна воцчунна, цуьнан тӀаккха хӀокху юкъа доьдуш дац цуьнан хьал. И кху юкъа вогӀуш вац-кх, дӀакхаьчна вац иза. Цуьнан кхерам ца тесна, цуьнан кхерам ца кхаьчна. А вуьйцург и шега дӀакхаьчнарг ву. ТӀаккха хӀара аьлча-м, массо а кийча Ӏаш ма вай дуьхьал ала, дӀакхаьчна ду Къуръан тахана массанхьа а. И дӀакхаьчна ду бохуш волу хьо ма вац цу Къуръанах кхеташ. Ахьа хӀун дӀакхачар дуьйцу тӀаккха? Ахьа хӀун дӀакхачар дуьйцу? И Къуръан дӀакхаьчна ду-кх массанхьа а бохуш волу хьо цу Къуръанах кхеташ ца хилча, цу Къуръано хӀун боху хьуна девзаш ца хилча? Мел суна девзаш ву бохуш верг а вац Къуръан схьадиллина муьлххачу меттера, схьадиллина цу Къуръано бохучух Ӏилман агӀора кхеташ, цунах лууш дерг билгалдаккхалур долуш. ДогӀу цкъа шен цхьана шо а вахана, тафсираш кегийна, кхидерг кегийна, хӀокху цхьана аятах дийца гӀерташ, цхьа когаш хьоькхур бу масала. И Ӏилма долчо и дан дезар ду, шена кхеталахь, а вуьшта-м кхетар вац. ТӀаккха дӀакхачар хуьлу иза? И кхеташ воцуш Къуръан ахь дӀадеана, хӀара книжка ю хьуна аьлла дӀаелча, и дуй и дӀакхачар? Дац дера-кх. Цу Къуръано бохучух и кхетар ду-кх. А буй тӀаккха хаттар ду, буй тӀаккха кхеташ вай нах цу Къуръанах? Къуръанах кхеташ нах ма бийцахь, и Къуръан деша хууш мел нах бу хьажахь вайн юкъахь. И дагахь хууш ца буьйцу вай, цуьнан тафсираш дешнарш ца буьйцу вай. И тӀера дӀадеша хууш мукъана а маса адам карадо хьайна Нохчийчохь хьажахь хьо дин вай къоман юкъахь. Дукхах долу адам дуй и деша хууш? Дац дера-кх, я уллий а-м. Уллий а-м дац. Дукхах долу вай къам тахана а цхьаьна, хӀокху сохьта а цхьаьна, Къуръан нийса тӀера дӀадеша а ца хууш дац вай. Ду, цхьанний къовсам хила йиш йоцуш, шеко йоцуш дерг ду иза. ТӀаккха цаьрга Къуръан дӀакхаьчна ала воллу хьо? И ду и Къуръан дӀакхачар ала воллу хьо? И жахӀлал ю нагахь и ала гӀертахь. Цунах кхачо ю, и Къуръан дуй, Къуръан дуьнен чохь хезна хилчахьана и тоьаш ду, и дуй Къуръан дӀакхачар цу аято дуьйцуш дерг ала гӀертахь, иза жахӀлал ю. Кхин сов хӀумма а дац. Кхечу агӀор дуьйцур ду вай, далил хилар ца хилар дийцахь, масала, цхьаллиг цхьа дало далил долуш долу хӀума а дац иза. Цхьацца Ӏелам-наха, масала, и Къуръан дӀакхаьччахьана, и ду и хьуджат хӀоттар тоьаш ду иза, бах, бах Ӏелам-наха. Цхьацца Ӏелам-наха бу и аьлларш. Аьллачу хилла, Ӏелам стаг аьлларг далил ма дац. Дала де цхьа далил цу тӀе, иштта ду иза али. Ах далил далур дац цхьаммо. Къуръан хьуна дӀакхачар хӀун пайда бу? Цу Къуръанах хьо кхеташ ца хилча, цо хӀун дуьйцу хьуна хууш ца хилча, цо дуьйцуш долу ширках хьо кхеташ ца хилча, ма де и ширк, цу ширкан ша геч ца до хьуна АллахӀ бохуш, хезаш ду иза. Хезаш ду лерган, хезаш цхьа гӀовгӀа ю, цхьа звук ю. Амма хӀун ду и ширк хууш? Мичахь ву, мила ву? И терминаш йийца хууш берш-м бевлла вайна, шайх Гоглига а хоьттуш. И ша юьйцуш йолу и терминаш юьйцучарна юкъахь дукхах берш ма бац и ша юьйцуш йолу термин кхета хууш. Ширк ду бахий ахьа, бах, децахь, кхетавехь со, муха хилла цунах ширк аьлла, хаттар хӀоттийча, меттигехь чохь вуьсур болуш ма бу, и Ӏилма ду бохуш болу дукхах берш а цхьаьна. И терминаш юьйцуш болуш дагахь Ӏамийна болуш дукхах берш а цхьаьна. ТӀаккха ахьа хӀун Къуръан дӀакхаьчна дуьйцу? Ахьа мича кхаьчна дуьйцу Къуръан дӀа? Я и ду и Къуръан дӀакхачар? Уллий а дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа. قال ابن حزم, имам Ибн Хьазм боху, قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла, олий, аят даладо цо: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Цаьрга элча вахийталц Ӏазап дийр долуш ма дацара тхо, бохуш долу хӀинца вайн деана долу аят далийна, цо боху кхидӀа: «فصح أنه لا عذاب على كافر أصلا», керста стаг вуй, цуьнан Ӏазап хирг ца хилар, цӀенна сецна чекхдаьлла долу хӀума ду хьуна иза, «حتى تبلغه نذارة الرسول صلى الله عليه وسلم». Элчан кхерам, цо тесна болу кхерам, цу элчано деанарг цкъа цу керсте и дӀакхаччалц. Керста и валахь а, и элчано деана долу дин цуьнан дӀахаззалц, цуьнан Ӏазап хир долуш дац хьуна, боху цу аято, аьлла билгалдо вайна имам Ибн Хьазмо. ХӀара вай замангара Ӏелам стаг вац хьуна. Масийтта бӀе шо хьалхара Ӏелам стаг ву. Дуьйцург хӀун ду, масала, дуьнен чохь? Ислам дин, ислам дин аьлла, и дин девзаш, и хезна а доцуш, и девзаш доцуш цхьа нах буй, масала? Царна Ӏазап дац-кх, царна дӀакхаьчна дац-кх. А цу тайпа нах тахана буй, тахана дуьнен чохь аьлча, до цхьа хӀуманна ойла ца еш болу, я ца хаьа суна, я ойла еш шайрин хаа хууш дуьйцуш балахь, иштта цхьа наха дуьнен чохь и маьӀне дӀакхаьчна тахана ма боху и дин. Кхаьчний аьлча, ца кхаьчна. Буй тахана ислам дин бохуш долу хӀума, и дош хезна а боцуш нах буй тахана дуьнен чохь аьлча, болуш бу. Болуш бу до Африкаш агӀор ислам дин кхаьчна а дац. Ислам дин аьлча, АллахӀ аьлча, Дела аьлча, уьш хӀун ду ца хууш нах, уьш цкъа шайн дахарехь хезна а доцуш нах болуш бу дуьнен чохь. Цу тайпа болчу нахана Ӏазап хирг ца хилар ду хьуна цу аято дуьйцург, боху имам Ибн Хьазмо. Хаттар ду, мурджиъ там вац теша хӀара? ХӀара вай замангара а вац, я муьлх-муьлх Ӏелам стаг вац. Дика ду. ХӀокхахь цхьа цакхетам кхоллалур бу, хӀинца цу юкъа дахана дахдалам ца лаьа вайна. Делахь цкъа вай и юха билгал боккхур болуш буй хаийта, и шарина тӀехдевр ду вай цунах. Вай хӀинццехьа ислам дин ду олуш хезна а боцучарна элира-кх вай. ТӀаккха хӀинца церан хьал муха хир ду бохуш долу хаттар а кхоллалур ду кху юкъахь. Ислам дин ду аьлла хезна а боцучарна, царна уьш ахӀлу фатра олу, уьш а къематдийнахь АллахӀ зуьйр бу цӀерга гӀо аьлла. И Далла бохучун муьтӀахь хуьлу уьш цӀерга гӀохь, и царна ялсамане хир ю, ца вуьйш дуьхьалваьлларг цу цӀерга вуьгур ву. Иштта зер хир ду царна къематдийнахь цу тайпа болчу нахана. ТӀаккха дика ду. ХӀинца хӀокхахь кхин цакхетам хир бу, хӀинццехь хӀинца жима хьалха дийци вай, и Къуръан деккъа дӀакхачарх тоьаш дац, цо хӀун боху довза а, кхета а дезаш хилар цу Къуръанах. А хӀинца ислам дин ду олуш хезний аьлла дуьйцуш ду вай. Къамел шен хьоле хьаьжжина ду. Хьал я церан хьукма, хӀорш бусулбий дин чу баьхкина хиларий, ца хиларий, цунах доьзна ду. И цхьацца болчара Ӏилманца доьзна доцуш, вайна юкъахь кегош долу, и ла илаха иллаллахӀ олуш верг, кӀел воцург верриге цхьанна кеда чу виллара, иза ислам динера дац. Мелхо а, хӀара ла илаха иллаллахӀ аьлларг вуй, цуьнан шен хьукм ду, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцучун шен хьукм ду. Кхечу агӀор аьлча, и ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнга дӀакхачадар шен некъ бу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцучуьнга дӀакхачадар шен некъ бу. ХӀара шиъ некъ вайна мичара баьлла, я муха бу и шиъ некъ, кхуза ца дуьйцу вай, юха шен нислур ду вайн цунах дерг. Шен меттехь дийца, тӀехдолу вай цунах хӀинца. Делахь а, цхьа вай дийцинарг дуьхь-дуьхьал догӀуш ду ца моттийтархьама, и шарӀ ю вай хӀара еш ерг. ТӀаккха кхидӀа боху жайна тӀехь, оцу аятах къамел дина болу Ӏелимнехан дешнаш ду кхо далош дерг. Ибн Хьазмо цу хьокъехь хӀун бохура дийци цо. ХӀинца, ва къала Шинкъитий, шайх Шинкъитис боху: «Инна Аллаха Ӏазза ва Джалла, сийлахь тоьлла волу АллахӀ, ла юӀаззибу ахьадан мин халкъихи, шен халкъах цхьаннена Ӏазап лур долуш вац хьуна, ла фид дунья ва ла фил ахира, дуьненахь я эхартахь а, хьатта ябӀаса илайхим расула, царна цкъа элча вахийталц. Юнзиру ва юхьаззир, царна кхерам тосуш, уьш ларбаларе кхойкхуш, царна цкъа элча вахийталц лур долуш вац хьуна АллахӀа цхьаннена Ӏазап», боху. И цаьрга дӀакхаьчна дацахь, и царна ца хаарна бехказло хилар ду, юха шайх Шинкъитис тӀечӀагӀдеш дерг. Цул тӀаьхьа, ва къала шайх Ӏабдуррахьман Ӏабдулхаликъс боху: «Вал къаӀидату шарӀийят ал-маӀруфа», шарӀангахь евзаш йолу бакъо хӀун ю, хӀия иза, аннал муахазата, и дӀалацар, Ӏазапе озавар, ла такуну, хуьлуш дац хьуна, илла баӀдал Ӏилми, девзинчул тӀаьхьа бен. Девзаш воцуш волчун, девзаш воцучун, жахӀилчун, ца хуучун хуьлуш дац хьуна и Ӏазапе озавар. ХӀунда аьлча, къала таӀала, лекха волчу АллахӀа ма аьлла, кхин аят далла дукха Тавбат сурат чуьра: «Ва ма кана Аллаху», АллахӀ ма вацара, «лиюдилла къавман», нах тилор болуш, «баӀда из хӀадахум», уьш ша цкъа нисбинчул тӀаьхьа, «хьатта юбаййина лахум ма яттакъун», уьш кхоьручух, уьш ларбала безаш дерг царна цкъа билгал даккхалц. И царна цкъа билгал даккхалц, и царна довззалц, уьш галбохур болуш ма вацара АллахӀ, уьш тилор болуш ма вацара АллахӀ боху. Юха кху аято тӀечӀагӀдеш дерг: «хьатта юбаййина лахум», цкъа царна билгал даккхалц, цкъа царна кхета даллалц, уьш цкъа кхета баллалц, царна цкъа дӀакхача даллалц ду кху аято билгал доккхуш дерг. Ай, цуьнан маьӀна, аннал муслима, бусулба, ла юӀтабару даллан, и тилвелла лоруш вац хьуна, хьенех галваьлла, и тилвелла аьлла лоруш вац хьуна иза, иза Ӏарафал хьакъа, бакъдерг цуьнан девзича, аьлча, илла иза Ӏарафал хьакъа, бакъдерг цуьнан девзинчул тӀаьхьа а бен, сумма загӀа Ӏанху, цул тӀаьхьа цу бакъонах дӀа а хьаьвзина, ва кабара, цу бакъонах цо куралла йинчул тӀаьхьа а бен. Ала гӀертарг, стаг хьенех галваьлла, хьенех мушрик ву, хьенех кафир ву, хьо ала гӀерташ валахь, цунах цу тайпа дерг олуш дац хьуна, и стаг, и бусулба, бусулбачух цу тайпа дерг олуш дац хьуна, цу бусулбан цкъа бакъдерг девзаш вара иза, Цул тӀаьхьа цу бакъонах дӀахьевзина иза, и бакъо оьшуш йоцуш. Цу бакъонах кураллийна дӀахьевзина иза. ТӀаккха а бен цунах олуш дац хьуна и тилавелла олий. Ца хууш, таъвил дина, я кхин бечу бахьанаца дӀахьевзина иза, цунах дӀахьовзар олуш дац. Цунах ца хаар олу, цунах таъвил дар олу, цунах ца кхетам хилар олу, цунах нускал дайтар олу, цунах иштта кхидӀа а. Амма и бакъонах дӀахьевзина хӀара стаг, хӀара мушрик ву, хӀара кафир ву аьлла долу хьукм, маца деш ду и цу тайпа долу хьукм? Дуьйцуш ву вайна шайх Ахьмад Ӏабдуррахьман Ӏабдулхаликъ. Маца деш ду цу тайпа долуш долу хьукма цу стага? И хьукма бакъдерг довза а девзина. И хӀун ду и бакъдерг довзар? Я цунна шена девзаш хила хуьлийла цунна иза, я хьуджат хӀоттийна хуьлийла цунна иза. Девзина цунна иза бакъдерг. Цу бакъонаха дӀахьевзина иза, ца оьшу шена и бакъо. Кхийтий ша ахь дуьйцуш дерг бакъ дуй, амма шена ца оьшу иза. Я кураллица цо, дӀавала хьо мила ву суна. Кураллица дӀахьевзина и ша кхетта воллушехь цу бакъонах. ХӀинца бен и тилавелла хилар, и мушрик хилар, и кафир хилар аьлла, ахь хьукм деш дац хьуна цуьнан боху. И аьлла гӀерта иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа: ومما يتصل بهذا المبحث, кху талламах, хӀара кхоалгӀа тема яра, кху темах хоттаделла ду хьуна, ويوضحه, хӀара тема кхин а дика вайна билгалйоккхуш дерг ду хьуна, المبحث التالي, кхунна тӀаьхьа богӀуш болу таллам. И йолху йолу тема. Кхунах йолуш ю хьуна и тӀаьхьа йогӀуш йолу тема, кхин а кху темангахь дерг кхин а дика билгалдоккхур долуш дуьйцур ду хьуна цу темангахьа, юха хӀара тема кхин а тӀечӀагӀъеш хир ю хьуна и тӀаьхьа йогӀуш йолу тема, боху цо. ТӀаккха иза тӀедогӀучу дарсехь йийца юьтур ю вай. Кху тӀехь тховсенна терзур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.